Den Arong Pathoklam along MAC wise peace and development rally kapadopon. Patumi Chiti niphai 25 arni Longphli MAC constituency chingrumpet pen peace and development rally Den Arong Pathoklam along kapadopon. Bangso rally along Nomati, Howraghat, Mahamaya lapen Korkanthi constituency arat atum chedongdun rinti. Bangso MAC wise peace and development rally amei along kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, Diphu MLA Bidya Sing Engleng, Howraghat MLA Dorsing Ronghang, Baithalangso MLA Rupsing Teron, Korkanthi constituency EM Raju Tisso, Mahamaya constituency EM Lunsing Teron, Soching Dhenta EM Kache Rongpipi, local MAC Nomati constituency Rates Enghi, lapen Prekjam constituency pen EM lapen MAC atum nangchetongdun. Labangso amei along Congress, ASDC lapen APHLC atum alanglitum methang arpu pen che-o tekangsi puthot BJP along bang pharo sose amuluk atum chepa-okdun pen BJP aphan ardi pidun. Anparta Team Karbi Anglong pen Hemprek amen pen apran kedam nangji atum aphan rap nangji pu mathasi lakh pho pho atangka panongsi nokbepi nokbepo atum aphan bang 200 atum aphan akejoi pen compensation pipon-etlo puta CEM Tuliram Ronghang pen mei along rat aphan than pachinipon. Dokmoka pen Ran Rongpi, Karbi Daily News. Nelitum a-concern, ticket, ticket, students pen chenglok, school building pen chenglok, tovar pen chenglok, community hall pen chenglok. Kaprek kaprek sai angdeng keklem tangdung lapen keklem ponji dolang. Lahai ahormu arjok kesong pen lapen ke kangkupon. Hini along monsam dolo burung nelitum isi isi pen kachingthur. Sai angdeng keklem. Tangte sir, la social media along non lo mane parom plup laso la base accord aputhak la 10 seat open for all laso aputhak nangli aphrang nangtum lale nangtum than bak kam hon je. Paragraph 20 along to lason heno je tribal area pujo. Tribal area along ke A abang ke lake North Cachar Hill District, B abang ke lake Karbi Anglong District, C abang ke Bodoland Territorial Area pusi lake thon. Dak reservation aphrang ke ave, 26 constituency ta open for all. Then non abang ke 44 angbong pensi 33 abang ke labang ke itum inglong aso det dolang. Hala kep abang ta lata jok kathulong. Lake mane Terang, Terong jok kathulong lake, sob kathulong. Te la nanglitum le matha no. Sir. Aphrang ke long 26 ta jok ta thulong. Keche surun ta thulong jok kathulong. Reservation ave. Lasi komat kethek kere atum neliphan nangthan tha, nangpachini tha. Je ladak reservation long 26 do pu neliphan nangthan tha. Sir. Nangthan nangpachini daklo pulote neli tangke kroipo. Ta neli kachini an ateng ke, kethek nai nai atum aphan ta neli arjulo, hala long 26 ta reservation ave. SC ahut, Kachari ahut. Halaso tame Jayanta Rongpi atum neliphan pulo je case pilo. Dilip Sur thurdunlo Diphu pen. Chinthong along Nepali thurdunlo hadak ta remdet. SC atum High Court case pi ta remdet. Te keremdet athe abang ke hadak ke reservation pu ave. Sunglor ave. Lasi hadak ke jok kathulonglo seat 26 ta. Non abang ke seat 44 dopo, laso implement detlo pulote je parliament along jo 125 amendment lo pulote la along ke 44 angbong pen ke 34 abang ke lake inglong asor aphansi lake rai pilo, lapen ke bang kep abang ke lake jok kathulonglo. Latong keme ma lale kaheno nangtum le lin. Sir, আগন্তুক নিৰ্বাচন আহি আছে, এই সন্দৰ্ভত কি ক'ব আপুনি? মই এইটো নিৰ্বাচনৰ উদ্দেশ্য লৈ সেই সভাটো আমি পতা নাই। কাৰ্বি আংলঙত আমি শান্তি বজাই ৰাখিব বিচাৰিছোঁ। শান্তি হ'লে আমি উন্নয়নমূলক কামবিলাক আমি আগবাঢ়িব পাৰিম। শান্তি হোৱাৰ লগে লগে আমি নিবনুৱা সমস্যাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আমি যিকোনো আঁচনি আমি কাম কৰা সুবিধা হ'ব। গতিকে যিবিলাকক কেন্দ্ৰ চৰকাৰ আৰু উগ্ৰপন্থী দলে স্বাক্ষৰ কৰিছে, শান্তি স্বাক্ষৰ।